Tuni in ah hih lai-ah pawlpi dang tampi tak ki-ukna mun khat Lai Siangtho sim lai ning ei. A huh dih ci ni ei. I tuiphum danin Sawltak a lian 17 a neu 11. Sawltak a lian 17 a neu 11. Thessalonika khuamite sangin Berea khuamite mipi lungsim nei zaw uh hi. Amaute in lawp mahmahna tawh Paul thugente ngai uh a, Paul thugente man taktak hiam ci-in a theihna dingun nisimin Lai Siangtho a sim uh hi. Hih mun nih tawh tuni in ah hun tomno khat ah tha la khawm ni. Halleluiah. Amen. Na makaite uh thu mang unla a gen bang gamta un ci-in ah pawlpi in ah RC dan na nei in ah, tuiphum zong dan nei in, UPC pen dan hoih taktak zong hih lamate bang zong na nei in ah, ahi zongin ah i dante ngaihsut tak ciang la kizui thei bel. Ko neu lai ciangciangin Japan nga kici in ah, na kikhawi nawn, Japan gam ah bel pung mahmah ci in ah. Ei Kawlgam hong tun ciang pung thei nawn vet lo, tua Japan nga pen. Ui, ua ci in ah, tua tawh kihin, tua tawh kikhek in. Ei Japan gam ah bel ama gam zui ah pung mahmah hi leh kilawm. Ei zong tu mah bangin ah i dan tek tawh i pai ciangin ah, i makaite thu i cih bang dan ahi nawn lo tak ciangin ah, pawlpi pen ci mai ni in ah, ei pawlpi bel a tawm hi hang in ah, ei pawlpi 10 ah natna om leh pawl dangte lian ahih man 100 om in ah, ei bang zong tua mah bang a cidam pawlpi thulu pen a cidam pawlpi hi pen haksa mahmah thu hi. Hih kong Lai Siangtho simna Thessalonika khuamite hih pen sihna lian bang a kihehnepna pen in ah, hihte pen thupi mahmah napi in Berea khuamite pen mipi lungsim neih zawk bek tham loin Paul thugente man taktak hiam ci-a Lai Siangtho tawh sil kik ci hi. Tua zong pen a kisam mahmah hi. Halleluiah. Amen. Ka gennopna hong lut ning. Zomite pen bel gentang hih laitakah law kineih dan pen, Zomite in ah i Zomi sung neu kha bel ciang bang a hiang a, bel kha bel cia bang a hiang a, u zaw inn luah le nau zaw inn luah bang om. Hun khat lai a ten ci mai ni, u zaw inn luahte hoih sak mahmah ciang, a nau zaw inn luahte hoih sak mahmah ciang, u zaw inn luahte hoih sak ciang, a en ciang a amau zong zang thei lo. Amau tang lai a pu a pa dan ma lut kik in nau zawte nau zaw inn luah man pai hen ciang amau tua sia kisok lo ciang kik in. Hebru a lian 13, 17na, inntekte thumul phuang mah bangin khat veivei pen i nop dan a i pai tak ciangin ah pawl sungah pen bangbang ahi zongin ah Pasian in hih i thukhun pen UPC te thukhun ahi zong, Sia Buai um lai, Sia Buai Kawlgam a thukhun ahi zong Pasian ama munmun ah pen likokna hi ci ngaihsun ing ei. Halleluiah. Amen. Ahi hangin ah cina lo kikhen lo ci bel ci thei keng in ah. Tun hih lai bangah ko bang den a Sia Suan Khup gen ba Sia Khawl Pu in ah ka zul pastor muan mahmah khat tu nung nusia in tampi tak siate upate zong tampi tak maza pu um vak in. A tawpna pen a bangbang ahi zong siate cing kei zong ah a UPC dan mah kizui zo lo mai. Pasian in ah a Jesu lei ah aman kum 1000 manna hong sem nai lo, aman thukhen hong hih nai lo ahih ciangin tua pen Pasian a munmun a i gam i ki-ukna ding a hong bawl pawlpi RC le RC dan, tua dan a tuiphum le tuiphum dan, UPC le UPC dan, tua pen Pasian in ah i zuih theih tantan nading bel mailam a dingin pen a hoih penpen dingin ka ngaihsun hi. Ahi hang hih pen bel a Lai Siangtho tawh a full ahi pah zong kituakna zong kituak keina zong in cin. Ahi hang leitungah ki-ukna dia Pasian in dina zo ngeina kong gen mah banga Pasian in hong kepsak leh makaite tungah gel thu ahih ciangin ah natna khat peuhpeuh bel Lai Siangtho ah Mangmuhna a lian 3 sungah pawlpi sagih na om, Laodicea pawlpi, Philadelphia pawlpi, Smyrna pawlpi cih zong a natna tuamtuam teng na om in pawlpi sagih teng. Pawlpi a kimuhna lian bel hiah a kitel sinsen Mangmuhna a lian 3 kim teng a pawlpi sagih. A man a natna a nei chet tuam teng na nei. Ahi zong tuni a i gen thu i UPC thu bang a i ngaihsut tak ciang mite in la upsak nuam hethet kei in ah i zuakzuak hang king pawl na ka kikhawk nai mahmah kei. Ei teng bel pawlpi muanhuai le sia upa teng na i mah bangin maw bangbang ahi zong. Cin Zo Pau in ah, Zomite hai lua sa in Zomi in ka si dia cih mah bang a maw tua. Amen. Amah pen a Zomite suset lua e. Zomi in ka si sia di mah bang a, UPC te cih tak sa kei lua in UPC man ka si di a cih di de thei di maw tu ni la. Amen, amen, amen. Lungtong Pau no la phuah pen man mahmah na, Zomite hai lua sa in. Ka tam cin zong kham zo lo, thang i puan mut mah silsil in. Zomite hai lua sa in, Zomi man si ning cin a. Kei bang inn lam ding ciang a, kei zong a cih tak lo ang Kawl ah. Malaysia tawm vei kithuah kha kai ciang a, inn lam nang tawm na pa khai. Amah pen kha thu la maih lo ang. Tuni in ah, UPC in ah, mite in ah, i upna i zuakzuak hang in ah, haksa mahmah. Tun ko a te bang, tu laitak in ah, ko lo kei lah, ka tam lo hang in ah, a khua in khua 10 pha ung in ah. Healthy church mah hi maw. Khua 10 pha ung, pastor, ta lian pastor i pension tawh sisa tawh dam lai tawh sem lai tak tawh. Pastor innkuan kua pha ka ve maw tu laitak in ah. Amen. Kei tate dong a maw kua pha lian in ah. Tua in ka ngaihsut tak ciang a, a Kawlgam a om sa teng amau zong hat tak kei leh, sianthu na nei tak kei lai tun tak ciang a ka pa upna, ka pu upna mah ciang hong lut liailiai in ah. Tua bang dan a ki-om in ah, i kithuai mahmah, midang la kingah zo lo in. Ei hang in ah i pawlpi tuni in cidam na ding a tawpna lamah Thessalonika khua mite pen Beria, Thessalonika khua mite sangin Beria khua mite pen mipi lungsim nei zaw. Bang hiam hiam cih leh Paul thugente a gen bek tawh koih lo in ah, notebook ah koih lo, masuah koih lian lo in, man hiam man lo hiam cih Lai Siangtho tawh sittel kik hi ci. Halleluiah. Amen. Tua zong pen healthy church in kisamsam mahmah ing ei. Amen. Tun ko kiang bangah Zomi leitung bup ah pawlpi mega church le a minthang, India zong minthang bangbang, Sia Mung Tawng. Lai Siangtho in ci lo in ah, ka Sia Mung Tawng ci mai in ah, bang hiam ci a kaih kik na tu nung a, a thu tuamtuamte bang hi ciang a siate tung kingai. Amau pen a vangneih, a Pasian piakna a vangneihna khat bel Pasian sathau-na om ci ni ei. Tu pen susia ka ngei zong, e hang hang ei. Ahi zongin ah tuni ah i gen nopna healthy church taktak pen hih sawltakte thu, according to the Bible ci a Lai Siangtho tawh kituak a tuiphumna ing, oneness ing cih tangtang pen hih theihna ding i pawlpi sungah natna khat peuhpeuh mah ta se leh, bangbang a siaten thu i gen hang pen hong kankuan dingte pen ahi lo lam mah na kai veve in, amau a dia damna i gen hang, amau a dia healthy church peuhmah lo in ah, a langkhat mah na min ahi zongin ah, tuni in a puaih lianlian a kong gen lo hangin ah, Beria khua mite pen mipi lungsim a neih zawkna pen Paul thugente le a upna uh, Paul i Lai Siangtho hilhte pen a thugente man hiam man lo hiam ci-in ah Lai Siangtho tawh a sittel tak ciangin ah amau pen Thessaloni mite, khua mite, pawlpite sangin ah Beria khua pawlpi mite pen mipi lungsim nei in Pasian thu ah thuk lut zaw hi. Tua mah bangin ei zong United Pentecostal Church tate pen tuni in ah om thei upate, zong siate in ahi zong ama dan le i Lai Siangtho dan le a munmun a i kimakaih zawh le mailamah i a om sun pen i senpi nang maw cih pen ka lungsim zahzah bel hi pah ding. Dam pah sitset inteh, meima ahi zong bang ahi zong om nawn kei teh, om nawn kei teh ci kei ing in ah. Ei UPC a min tuiphum dan mah pen pian veve. I kimakaih dan. AG dan, AG a bel tong kinai mahmah le ni i thugui a kibat lo hang. Tua hi in ah, tua bang dan a i om tak ciangin ah, a munmun ciat ah zong kibuaina zong om kawikawi in tuni in ah, i lai ah tampi kong gen nawn kei dia. Pawlpi khat le khat natna kibang lo Lai Siangtho ah. Laodikea mite, Efesa mite, Smyrna mite, Philadelphia te, tua bang om mah bangin ei zong tuni in ah, United Pentecostal Church te in ah, bangbang ahi zong na makaite uh thu mang la cih mah bang tuni in ah, UPC ei sungah om sun in ah, i det theih tak mah bang lenleng in ah, bangbang ahi zong in ah, Topa'n thupha hong pia zaw na maw cih pen ka lungsim ah, ko tuah phak thu le a piang thu ka ngaihsut tak ciangin ah, mailam bang a ci zaw na maw cih pen tuni in ah, a leitung a Tampi tak hong gen nawn lo ing. Tua danin na makaite cih bang gamta le uh cih cih a, tuni-in biak bang hi leng in ah, RC na mau dan ahih tak ciangin RC sungah pawlpi kikhen lote RC hi mai. Tua ahih manin အုပ်ချုပ်ရေး lamah, UPC lamah, bangbang ahi zongin ah, gentehna bang a mi zah ciangin kihu thei lo hi leh, Luka Lai Siangtho sungah, Khomun bung 5 le ngasa tawn 2 tawh Pasian in a gen kawikawi lungdam thubute sungah, Topa in ahih ciangin 50, 50 a group a group in koih in ah, a nek kim theih ding, khat in hampha lua, khat in ip tampi tang lua, khat in seng tampi tang lua ci lo a, Luka i atna bang a bang in ci leh, 50, 50 a group a group a la khawl a, hoih taka Khomun bung 5 le ngasa tawn 2 a nek kim theih hi a, hi a, ei zong a tul gual kiho thei lo hi leh, a za gual zong phamawh kei e. A mailaw dan a i pai theih ding pen bang i ci nam, Healthy Church nam cih pen UPC gam sung a ding a, bang i ci nam, Topa in thupha makaite tungtawn a sawtpi pek a, makaite tungtawn a gel thu pen tui leh a cidam pawlpi tang thei nam maw cih pen ka lungsim a om e. Halleluiah. Amen. Zan bang ka muh tak ciangin ah, innte pawlpite pen lawm mahmah na tawh praise and worship hong hi la, i zin muakna la hong sai mah lawh thei mahmah le, zite hong zong tha pia sang support sa mahmah ngei uh ai. Healthy Church zong a chiat chiat a Lai Siangtho mah sawt thu tak pan a hong lai keng a, a la uh pen B key ai ve, a la uh a sak uh ciang a, a hiang a, hia Pa Dem pu in, Pa Dem, Pa Pau Dem in a, E key tawh sa e, mah a tawp dong nuam sa veve lo sa. A la key ciang B a, B group ai ve, B family ai ve la uh. Tui la, a hiang a mah pen tua dan a, Topa mah ka pat ciang nuam ka sa, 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 cin a tawp dong tu kawmkal i a Sia Michael te innkuan hong tung a tawp dong mah kei la. Bang, Healthy Church sa mai. A cidam pawlpi sa mai kei. Ei ciang a, ya, Pu Thang a ka yam mong bang mah mal bang kei bang ka muh cil nai zan a. Amau hoih a sak pen hong plin kha in a. Amau zong a sak nai lo, ei khual teng tawh sak khawm ding hi. Tua zong Healthy Church sa mai ve. A gente nung ngah dia i ne ci leh, a ngah zaw sa om lo. Si nawn lo ding ka khanlawh ciang a cih bang peuhmah pen kiciampian ahi kei leh mipi mai kimaitum thei ve. Amah bass sak kik a bass pai masa i ciam aw. Ci mai ni tua sihna kei. Si nawn lo ding ka khanlawh ciang a cih bang bang a mipi muanna tawh gente i kimate sa thei pian va kei i cih kei leh pen a kimaitum thei. Tua mah bang a amau tu ci lo in a, i khualte no amau zong Pastor retreat hi te hi ciang, tua hi a Pum Khua Thang la, Sia Pum Khua Thang la amau zong ngah ngel hi te ciang, lian thim te hong mah muang hi lo dia. Plin kai hong ni ken zong ngai. A cih ciang amau zong maitawite nong ngah hi a, eite amau ong hoih ding tak a cih le maw. Amau maitawite ong siam mahmah bel mipi bel hi bang a ong bang ciang ong hoih kei maw. Hi la. Plin kha len sa len hi la. Maite nuam mahmah hi la. A zite ang nui seuhseuh kei uh. Maite pawlpite ka ngaihsut ciang Healthy Church sa mahmah hi ngei. Amen. Ei manin tuni nuntakna sungah bang peuh bang peuh ahi zongin ah, pawlpi khat peuhpeuh pen makaite gel a nih. Makaite ka cih ciangin ah ei a ci kei. Hih UPC a phunten a gamah, Kawlgamah kigel leh Kawlgam i law pen Pasian sathau nih lel. Pasian kipsak lel. Nina Zomite nam le beh tawh kong gen mah bang a, America gamah hoih taka ahih leh America gamah sathau nih lel sa hi. A hiangin a tul gual kiho thei ni ci keng. A tul sawm gual kiho thei ni ci keng. Mega Church bel tuam deuh in Pasian special in mi sathau nan din. Pa Tun Mo Thang a dam lai in ah, Pa Tun a kici men maw, Thang Mo, U Zam Pu, U Pa pen galkap nu. Sia Buai bel 10000 taktak a kem dia, Topan sathau nih lo lo ciang mah bang no se ken. Tua hi ciangah khat veivei ei pen bangbang a hi lo la, gai cho i zong 10000 taktak a kem dia, Topan sathau nih lo zong. 1000 a kem dia sathau nih lo zong. 50 kem dia en thei kang sathau nih lo. 50 kem ciang dia sathau nih lo. 100 kem ciang dia sathau nih, 500 kem ciang dia sathau nih om in ah. A hiang 100 ahi zong, 50 ahi zong, 30 ahi zong, innte pawlpi dada a 20, 30 tawh ahi zong sathau nih, tua laitakah Healthy Church ahi theih nading ah Topa thu pen Berea khuamite mah bangin i upna huipi bangci a bangci om a hiam ci a gen bang mai tawh nusia lo, Lai Siangtho tawh sittel kikah le zong tu zong hilh kei cia si ding ngaihsun ding. Tua teng ken hong gen ding e, ka lungdam e. Amen.